Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ho, Teungku Abusyik ureueng gasien, ka na video barô droeneuh saboh, ho. Jroh that-that, meutuwah lagoe na. Luar biasa. Memang unek-unek droeneuh nyan ka dikuasai, ka dirasuki lé syaitanir rajim. Syaitan nyang terkutuk. Ka neuk peugah até droeneuh nyan yue lawan Islam nyang na di Aceh meurupakan Islam munafék. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nyan beuneuteupeu Abusyik ureueng gasien, até droeneuh nyan ka dirasuki lé syaitan. Droeneuh ka ibloe nyan. Droeneuh ka dipeuralat untuk yue poh bansa droe sendiri. Nyan beuneuteupeu nyan peureté-peureté taak-taak dum, peureté-peureté Yahudi di Kanada. Peureté kafé-kafé dum, laknatillah nyang na di Amerika. Nyan ka ibloe droeneuh. Nyan honor-honor neuh itamah. Nyan ka jeuet droeneuh hana payah keureuja lé bangunan inan. Ka jeuet kheun-kheun keu abu, ka jeuet kheun keu gurée-gurée, ka jeuet peugah-peugah Islam munafék dong bak pintoe peunguasa zalém. Ka jeuet peugah-peugah nyan mantong Abusyik ureueng gasien. Droeneuh nyan ka ibloe. Droeneuh nyan ka ipeuralat untuk yue poh bansa droeneuh sendiri. Kafé nyan hana ék prang bansa Aceh lom, gadôh lam seujarah bansa Aceh ék prang. Hanya meulalui droeneuh bansa Aceh sendiri. Sebagaimana kheun Abu Tumin, nyang poh singoh ulama Aceh, nyan keuh bansa Aceh. Tanda-tanda bak droeneuh nyan Abusyik ureueng gasien. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.